Bonsoir, nous sommes particulièrement heureux de vous accueillir ce soir pour cette soirée consacrée à André Dubouché. Merci à la Maison de la Poésie qui a rendu cela possible. Et je commencerai par laisser la parole au poète. André Dubouché, j'ai envie de commencer par un aveu, parce que je crois, dans le fond, que les relations humaines se situent de manière beaucoup plus claire si on dit la vérité. J'ai beaucoup de mal personnellement à entrer dans votre œuvre, et c'est d'ailleurs en partie pour cette raison que j'ai voulu que vous entamiez cette semaine consacrée à la poésie, parce que je croyais que c'était peut-être d'ailleurs, dans une certaine mesure, une forme d'acte poétique, d'aller vers un des poètes où l'on pressent quelque chose, mais dans l'univers duquel on n'entre pas. Je vois vos mots, je sens que derrière ces mots, qui sont très souvent entourés de blanc, qui sont souvent coupés, qui se présentent comme des brisures, qui se présentent parfois comme des extraits, qui sont comme des phrases inachevées, je sens qu'il y a un poids derrière ces mots, mais j'ai vraiment beaucoup de mal à entrer dans cet univers. Pourtant, ça n'est pas voulu chez vous, cette difficulté. Vous avez beaucoup de mal à entrer dans ces écrits. Cependant, vous vous trouvez ici bel et bien. Vous n'avez pas eu de mal à entrer chez moi. La porte s'est ouverte lorsque vous avez frappé. Je pense qu'il y a un rapport du même ordre avec des mots lorsqu'on se trouve face à eux sur une... La porte est ouverte, vous pouvez entrer. Et ce soir, nous espérons que ce sera la voix parlée et la voix chantée qui sera un seuil accueillant dans cette poésie. La publication de Dans la chaleur vacante en 1961 donne à voir une poésie qui se déploie dans l'espace de la page. Les blancs typographiques viennent s'insinuer entre les phrases, entre les mots, et font partie intégrante de la syntaxe poétique. Ces poèmes ne sont jamais tournés vers le passé, mais nous invitent à nous perdre dans des paysages dont certains éléments récurrents ne vont pas tarder à devenir familiers au lecteur du poète: la montagne, l'air, le glacier, la chaleur, le froid. Si la page poétique d'André Dubouché peut faire songer au Mallarmé d'un coup de dé « jamais n'abolira le hasard », ses lecteurs ne tardent pas à se rendre compte que l'expérience poétique à laquelle il nous convie est bien différente, tout entière tournée vers la sensation, vers le dehors, avec lequel André Dubouché ne perd jamais contact, quoiqu'il lui reste inaccessible. Ces poèmes sont nés dans des carnets que le poète emporte dans ses marches, des longues marches où il se tient à l'affût de la sensation, s'efforçant de préserver sa fraîcheur native dans une écriture pré-réflexive. Le moteur blanc, dont nous allons entendre la lecture ce soir par Denis Podalides, a été illustré lors de sa publication chez GLM en 1956 par une eau-forte originale gravée par Alberto Giacometti. Celui-ci répond au poème par une inversion du rapport habituel entre le trait et le blanc d'un dessin. Le trait de Giacometti se retire pour laisser apparaître l'objet. Sa disparition confie à la blancheur la positivité du dessin dans une inversion des rapports établis. Ces textes du moteur blanc, André Dubouché commence à les écrire en 1954 sur un carnet qui contient par ailleurs la première version d'un texte écrit pour une exposition de Pierre Talcoat à la Galerie Mag. Un véhicule blanc, ce sont les termes du poète, relie les deux côtés du carnet comme deux fronts poétiques ouverts conjointement face à la peinture et dans la relation directe avec le monde, selon une pratique qui ne se démentira pas. Le poète cherche désormais à écrire comme Talcoat dessine ou peint, comme Giacometti également dessine, à partir du vide, à partir du blanc, qui marque l'interaction vivante avec le paysage, avec le réel. En construisant cette soirée autour du rapport d'André Dubouché à la voix, nous aimerions néanmoins décentrer l'approche de cette poésie qui se fait en général de manière visuelle. Ce parti pris correspond lui aussi à une préoccupation profonde du poète qui a eu une pratique de lecture à partir des années 70 notamment, et de plus en plus jusqu'à la fin de sa vie. Notamment à quelques semaines de sa mort, il donnait encore une lecture mémorable de son dernier recueil Tumulte à la librairie Chan en 2000. En ce temps-là, la poésie manquait d'air, constate André Dubouché dans un de ses carnets en 1951. L'écran d'image se pressait contre le front, il faut le repousser, retrouver l'air qui nous sépare et dont on vit.
Cet air, capable de percer l'écran des images liées à l'héritage poétique surréaliste qui dominait alors au début des années 50, André Dubouché le trouve dans la peinture de Talcoat et s'exclame « C'est par les yeux que je gagne l'espace que je respire ». Pourtant, cet espace, une fois conquis sur la page, tend à se figer. C'est alors qu'intervient le désir de lecture chez André Dubouché. De même qu'il avait l'habitude d'épingler à son mur des poèmes en cours pour voir si ces poèmes tenaient dans l'espace de la page, la projection de la voix, du souffle, dans l'espace est également l'occasion de vérifier si le poème tient face au monde, face à un monde en perpétuelle mobilité. Lire, c'est accepter de perdre l'assurance de la place des mots sur la page pour la remettre en jeu et donc revivre d'une certaine manière le processus d'écriture du poème, et un peu comme si le poète nous invitait dans son atelier. Placer un mot dans l'espace de la page s'affirme alors comme une expérience strictement équivalente à celle de le placer dans l'espace sonore par l'intermédiaire de la voix. Lire à haute voix, parler un texte, parler, c'est dans un sens envisager l'altération, l'avouer. Quand j'envisage, quand je précipite cette altération en parlant, cette déperdition de la langue, Montaigne dit aussi dans la même phrase qu'il n'a aucune certitude d'être compris à 50 ans de l'instant où il est en train d'écrire. Eh bien, je survis en quelque sorte au texte que je lis, dès lors que ma voix, le bruit de ma voix, couvre ce texte, et au détriment du sens, l'emporte. Le bruit de ma voix, de même qu'à un autre moment, je peux me figurer que le texte est voué à survivre à celui qui l'a écrit. Eh bien, en parlant, je rends les mots à la durée, à ma durée, à ce qui, en même temps que moi, les altère. C'est, dans un sens, exactement le contraire de ce que j'ai voulu faire en écrivant. Mais s'assurer en écrivant de ce qu'on veut dire, de ce que ça veut dire, n'est pas forcément vouloir parler. J'écris parce que parler apparaît insuffisant, soit que la parole qu'on prononce sans possibilité de retour, il est vrai qu'on l'oublie alors plus facilement, apparaissent à haute voix toujours en défaut, soit que j'ai du mal moi-même à parler clairement. J'écris. Écrire, alors, me donne une distance voulue sur la parole, sur l'approximation de la parole. Mais il se révèle que cette distance voulue n'est pas celle que je veux. Il faut alors qu'en parlant, je prenne au plus vite distance sur l'écrit, que je prenne, sous peine de m'immobiliser, distance sur cette distance, distance sur la distance, pour me rapprocher, pour affirmer l'état fluctuant, mouvant, momentané du mot, qu'il soit écrit ou prononcé, comme écrit dans l'air. L'air des livres d'André Dubouché n'est pas séparé de l'air que nous respirons. Rendre les mots à l'air, consentir à s'en déposséder, c'est considérer la poésie comme l'instrument d'une saisie du réel et non pas comme une fin, comme un moyen. Grâce à Florian Rodari, qui vient de publier certains enregistrements aux éditions La Dogana, dans un livre qui s'appelle Enclume de fraîcheur, un livre-disque, des enregistrements d'une lecture à Marseille en 1983, nous pourrons entendre tout à l'heure une lecture d'un poème intitulé « Éclat ». Mais rendre les mots à l'air, c'est aussi ce que vont faire ce soir la voix parlée de Denis Podalides et la voix chantée de Faustine de Monès. Après la lecture du Moteur blanc, Denis Podalides, que nous remercions vivement de venir donner à ses poèmes l'air et le souffle qu'il réclame, lira des extraits des recueils Dans la chaleur vacante et Ici en deux. C'est dans ce même rapport à l'air vibrant que la voix chantée trouvera sa place parmi les poèmes grâce à Faustine de Monès, qui sera accompagnée au piano par Bretton Brown.
Tout d'abord, C'est Pietà de Handel, un des grands airs de Cléopâtre tiré de l'opéra Jules César. Cléopâtre a séduit César pour reprendre le contrôle de l'Égypte, mais prise au jeu, elle en est tombée amoureuse. Dans cet air, elle se désespère du complot de son frère Ptolémée qui souhaite assassiner César. Et puis Morgan, l'un des 4 derniers leaders de Strauss, Richard Strauss, qu'il offrit en cadeau de mariage à sa femme, la soprano bavaroise Paulina de Hanna. Le poème mis en musique a été écrit par son contemporain John Mackay. Morgen, c'est-à-dire demain en allemand, évoque ce jour de demain qui arrivera quoi qu'il advienne, où le soleil brillera. Le poème évoque la Sonnenatmenden Erde, c'est-à-dire la terre qui respire le soleil. Ces derniers mots nous rappellent qu'André Dubouchet avait un rapport vivant à la musique. Et ce rapport, tout comme celui qu'il reliait à la poésie, à la peinture et à l'ensemble du réel, prenait naissance à partir du silence que le poète écoutait, écrit Paul Dubouchet, en incluant les blancs. Le silence final était de même nature que celui qui précédait la musique, lorsque précautionneusement, il sortait le disque de sa pochette et actionnait l'appareil. Ce geste-là était déjà du silence qui précédait l'écoute, un silence déjà pris dans la musique. Laissons donc le silence tisser ensemble ces 3 états de la voix. Le moteur blanc. J'ai vite enlevé cette espèce de pansement arbitraire. Je me suis retrouvé libre et sans espoir, comme un fagot ou une pierre. Je rayonne avec la chaleur de la pierre qui ressemble à du froid contre le corps du champ. Mais je connais la chaleur et le froid, la membrure du feu, le feu, dont je vois la tête, les membres blancs. Le feu perce en plusieurs points le côté sourd du ciel, le côté que je n'avais jamais vu, le ciel qui se hisse un peu au-dessus de la terre, le front noir. Je ne sais pas si je suis ici ou là, dans l'air ou dans l'ornière. Ce sont des morceaux d'air que je foule comme des mottes. Ma vie s'arrête avec le mur ou se met en marche là où le mur s'arrête, au ciel éclaté. Je ne cesse pas. Mon récit sera la branche noire qui fait un coude dans le ciel. Ici, il ouvre sa bouche blanche. Là, il se défend sur toute la ligne, avec ses arbres retranchés, ses êtres noirs. Là encore, il prend la forme lourde et chaude de la fatigue, comme des membres de terre écorchés par une charrue. Je m'arrête au bord de mon souffle, comme d'une porte, pour écouter son cri. Ici, dehors, il y a sur nous une main, un océan lourd et froid, comme si on accompagnait les pierres. Je sors dans la chambre, comme si j'étais dehors, parmi des meubles immobiles, dans la chaleur qui tremble, toute seule, hors de son feu. Il n'y a toujours rien. Le vent. Je marche, réuni au feu, dans le papier vague confondu avec l'air, la terre désamorcée. Je prête mon bras au vent. Je ne vais pas plus loin que mon papier. Très loin au-devant de moi, il comble un ravin. Un peu plus loin dans le champ, nous sommes presque à égalité, à mi-genoux dans les pierres. À côté, on parle de plaies,
On parle d'un arbre, je me reconnais, pour ne pas être fou, pour que mes yeux ne deviennent pas aussi faibles que la terre. Je suis dans le champ comme une goutte d'eau sur du fer rouge. Lui-même s'éclipse. Les pierres s'ouvrent comme une pile d'assiettes que l'on tient dans ses bras quand le soir souffle. Je reste avec ces assiettes blanches et froides, comme si je tenais la terre elle-même dans mes bras. Déjà des araignées courent sur moi, sur la terre démembrée. Je me lève droit au-dessus des labours, sur les vagues courtes et sèches d'un champ accompli et devenu bleu, où je marche sans facilité. Rien ne me suffit. Je ne suffis à rien. Le feu qui souffle sera le fruit de ce jour-là, sur la route en fusion qui réussit à devenir blanche aux yeux heurtés des pierres. Je freine pour apercevoir le champ vide, le ciel au-dessus du mur. Entre l'air et la pierre, j'entre dans un champ sans mur. Je sens la peau de l'air, et pourtant nous demeurons séparés. Hors de nous, il n'y a pas de feu. Une grande page blanche palpitante dans la lumière dévastée dure jusqu'à ce que nous nous rapprochions. En lâchant la porte chaude, la poignée de fer, je me trouve devant un bruit qui n'a pas de fin, un tracteur. Je touche le fond d'un lit rugueux, je ne commence pas. J'ai toujours vécu. Je vois plus nettement les pierres, surtout l'ombre qui sertit, l'ombre rouge de la terre sur mes doigts quand elle est fragile, sous ses tentures, et que la chaleur ne nous a pas cachés. Ce feu, comme un mur plus lisse en prolongement vertical de l'autre et violemment heurté jusqu'au faîte où il nous aveugle, comme un mur que je ne laisse pas se pétrifier. La terre relève sa tête sévère. Ce feu, comme une main ouverte auquel je renonce à donner un nom. Si la réalité est venue entre nous comme un coin et nous a séparés, c'est que j'étais trop près de cette chaleur, de ce feu. Alors, tu as vu ces éclats de vent, ces grands disques de pin rompus dans le pays brun, comme un marteau hors de sa gangue qui nage contre le courant sans ride dont on n'aperçoit que le lit rugueux, la route. Ces fins éclats, ces grandes lames déposées par le vent, les pierres dressées, l'herbe à genoux, et ce que je ne connais pas de profil et de dos, dès qu'il se tait, toi, comme la nuit. Tu t'éloignes. Ce feu dételé, ce feu qui n'est pas épuisé et nous embrase comme un arbre le long du talus. Ce qui demeure après le feu, ce sont les pierres disqualifiées, les pierres froides, la monnaie de cendre dans le champ. Il y a encore la carrosserie de l'écume qui cliquette comme si elle rejaillissait de l'arbre ancré dans la terre aux ongles cassés. Cette tête qui émerge et s'ordonne, et le silence qui nous réclame comme un grand chant.
Je ne vois presque rien. Le papier que je coupe est moite. La montagne est presque cachée par son surplis blanc. Les mots se calment et retrouvent leur assiette. L'air plus chaud que la peau. Je sors enfin. Ce n'est pas moi qui taille ces rues. Tout existe si fort et loin que je peux lâcher ma main. Dehors. Je ne vois presque rien. Avant que la blancheur. Avant que la blancheur du soleil soit aussi proche que ta main, j'ai couru sans m'éteindre. Dans l'obscurité du jour, tout n'est sur cette route que chute et éclat, jusqu'à ce que le soir ait fusé. Notre route n'est pas rompue par la chaleur qui nous renvoie, éclairée. Sans que tu t'arrêtes à cette chaleur. La route où je sombre encore me devance, comme le vent. J'ignore la route sur laquelle notre souffle se retire. Le jour, en tombant, m'entoure. Ma main, reprise déjà, fend à peine la sécheresse, le flamboiement. Loin du souffle. M'étant heurté sans l'avoir reconnu à l'air, je sais maintenant descendre vers le jour. Comme une voix qui, sur ses lèvres même,
assécherait l'éclat. Les tenailles de cette étendue, perdue pour nous, mais jusqu'ici. J'accède à ce sol qui ne parvient pas à notre bouche, le sol qui étreint la rosée. Ce que je foule ne se déplace pas. L'étendue grandit. L'avril. Toutes les choses ont un air d'attente, aussitôt qu'on les voit. Est-ce à la ressemblance avérée que nous les saurons en même temps que nous, ici? Elle-même, c'est la réalité, autre et qui ne ressemble à rien que nous désirons. Déjà, dans l'embrasure, elle fleurit. Dans le halo d'une floraison au ras qui perce à travers toute apparence, presque sans émoi. Le carreau, les pampres de la façade. Dans les branchages, le bris du ciel. Ainsi se fêle et fleurit la fatigue, la fraîcheur du monde reçu. Il arrive que, parvenue à cette chose même que nous avons désirée, elle se perde dans une différence infinie. Nulle illusion si la croisée renvoyant la couleur de sa lumière au bleu qu'on ne voit pas est pour jamais confondue avec lui. Qui alors dira le nom des choses reconnues? Déjà, dans cette attente, elles ont fleuri. Fraîchir. Entre les mains, la fraîcheur à nouveau de l'air quand elles sont quittes. Sans cela, le froid, le vent, le vide serait sans épaisseur, parce que j'avais voulu avoir eu sur le vide le vent saisi pour que le froid soit chaleur, compacte le vide, et que, ayant duré, finalement le vent tombe. Mais rien de cela n'a duré. Sur soi, année en âge. Un bruit des eaux dans la brute a, plus haut encore, répondu le pas du tonnerre sans eau. Mais l'eau même, tout d'un coup on s'avisera, immergé dans le bleu, qu'on ne l'a pas vue. Forme kilométrique. Comme elles ont blanchi, les bornes, sans qu'au bord de la route ayant eu à faire demi-tour, alors je retrouve mon ballot perdu.
livre, non, mais les lèvres sur lesquelles j'avais lu. Ces lèvres alors comme l'air, entr'ouvert et feuillage humain, remué. Enragé, la scie et son bleu sur la vacillation qui a cassé. Sur la volute des montagnes, venues à nous comme de nouveau le liseron, venu à nous. Montagne, dans le même instant que soi, lorsqu'on part sur le billot fendu.
dans leur voix les eaux. Inclus dans la voix des eaux, aussitôt qu'on ne dort plus, dans la voix, j'écoute et j'écoute, comme la capsule du pavot. Y étant, sans toi qui, lorsque tu es là, d'un jour à nouveau atténuera le jour aveuglant. Là, je me porte, y étant. Toute la nuit, comme sur le point de mourir, sans que ma mort appartienne alors davantage que la clarté venue de la nuit blanche. Sans que ma mort appartienne alors davantage que la clarté venue de la nuit blanche n'a appartenu à la nuit. Trop. J'ai gagné ce mot comme une échelle. Je l'applique au mur. À même une douleur déjà, l'oubli, fiché, comme en soi le ciel, sans avoir été douleur, où il fraîchit, le souvenir de la douleur. Surgir comme et à nouveau sur soi rabattre la terre. La fraîcheur sinon inhume. Être la voiture de tels mots aujourd'hui, faire autant de chemin que la roue. Je ne travaille pas, mais travaille. Lèvres sèches, incluses, tu as été sans tarir où tout est perdu. Si la main, la longue main, avait pu donner fraîcheur au feu, elle se serait tendue. Dans la lettre, j'ai passé mon front comme au front la main qui n'a pas pu retenir l'eau. Fraîche, mais la fraîcheur de l'eau. Compagnie illumine, après moi, comme après le détour, j'ai cessé de l'entendre. La voix des eaux. Éclat. J'étais éclat, tu me l'as dit. Sur la fin de l'autre jour, tes lèvres m'auront dit éclat. Dans le jour,
éclat du jour. Chaque éclat étant dans l'amas des montagnes qui inhument, pommettes de la face tournée vers l'air et venant à moi. Sous les yeux, sous les yeux. Je rejoins, comme je m'y pulvérise, l'épaisseur où tu m'as dit éclat. Comme l'autre jour, sur sa soif le jour. Dans le jour, l'éclat du jour. À son épaisseur, je me confonds, ou tranchant étendu au plat de sa lame, tu me l'avais dit. Musique et traduction, ce sera la deuxième partie de ce programme. En effet, ce que nous demande André Dubouchet en tant que poète, c'est une écoute active et vivante, et c'est cette attention qui marquait son rapport à la musique, sur laquelle il n'a pas écrit, mais qui occupait une place majeure dans sa vie. Il l'abordait non pas en mélomane, mais à la recherche de ce rapport vivant qu'il cherchait à établir avec tous les aspects du réel. Il écoutait la musique comme on marche dans un paysage, écrit Paul Dubouchet, dans un texte paru dans la revue L'Étrangère, dont je vais lire un bref extrait. De cette marche naissait son immense intérêt pour le travail de l'interprétation. Il était aussi sensible au travail de l'interprète qu'à l'œuvre elle-même, non à la perfection technique, mais à l'engagement vivant. La fausse note ou le dérapage n'ont pas d'importance au regard de l'engagement humain, personnel, dans la musique en train de se faire. Une marche dans un foisonnement que l'écoute en marche déploie. L'interprétation a besoin de l'écoute comme le livre a besoin du lecteur. André Dubouchet aimait l'interprétation de Pablo Casals, des suites pour violoncelle de Bach, non en vertu d'une quelconque nostalgie, mais parce que les suites semblent, sous ses doigts, déchiffrées sur le vif, exhumées dans l'instant où il tire l'archer, imparfaite, fragile, secondée par une technique d'enregistrement faillible qui ignore les subtilités modernes du montage, lequel permet de gommer, après coup, les imperfections. André Dubouchet cherchait quant à lui le grain, l'âpreté et la respiration qui, loin de toute perfection, sont l'humanité de la musique. Nous vous proposons ce soir de mettre en relation le rapport d'André Dubouchet à la musique et son expérience de la traduction. Il traduit d'abord de l'anglais, une langue dont il a une pratique approfondie, Shakespeare, La Tempête, James Joyce ou encore William Faulkner. Mais André Dubouchet, de manière surprenante, s'est également aventuré dans des contrées linguistiques moins familières, comme l'allemand ou le russe, des langues qu'il ne parlait pas, pour lesquelles il avait besoin du mot à mot de Paul Celan ou de son fils Gilles Dubouchet, lorsqu'il entreprend par exemple de traduire Le Voyage en Arménie de Mandelstam. Paul Celan lui témoigne une confiance inhabituelle, malgré sa méconnaissance de l'allemand, pour proposer les premières traductions de son œuvre en français, car ils partagent tous deux la conviction que traduire en poète, c'est avant tout se sentir étranger dans son rapport à la langue, à toute langue. Or, la musique était d'abord pour lui une terre étrangère, dont il aimait ne pas maîtriser la langue pour pouvoir mieux s'y perdre, comme face à un monde en constant surgissement, on ne peut espérer une authentique expérience de vivant qu'en acceptant de perdre ses repères. Nous allons donc écouter le poème Die Heimat de Friedrich Hölderlin, mis en musique par le compositeur britannique Benjamin Britten. Britten considérait cette pièce comme une de ses meilleures pièces vocales, souvent chantée par un ténor. Cette tessiture permet de l'être également par une soprane. Puis nous écouterons de nouveau la voix d'André Dubouchet lisant sa propre traduction de In liebliche Bläue, l'un des derniers poèmes de Hölderlin qui nous soit parvenu. C'est un poème qui a été recueilli en 1823 par Weiblinger pour la première fois dans son roman Phaéton, alors que Hölderlin, frappé par la folie, est le pensionnaire du menuisier Ernst Zimmer à Tübingen, au bord du Neckar. Nous entendrons enfin les notes sur la traduction d'André Dubouchet, lues par Denis Podalides, qui nous rappelleront que la traduction était chez André Dubouchet une attitude poétique fondamentale, dépassant le simple rapport aux langues étrangères.
Son rapport à ce qu'il désignait comme la langue de la peinture était également vécu à travers le prisme de la traduction, tout comme face au réel, au paysage. Il s'agissait pour lui de traduire un rapport au monde, son rapport à la langue française étant vécu à partir de ce défaut fondamental de maîtrise auquel le confrontait avec plus d'évidence la langue allemande et la musique. Nous terminerons par la vocalise en forme de habanera de Ravel, qui rappelle la fascination de ce compositeur pour ce que la musique peut aussi dire sans parole. En bleu adorable. En bleu adorable fleurit le toit de métal du clocher. Alentour plane un cri d'hirondelle. Autour s'étend le bleu le plus touchant. Le soleil au-dessus va très haut et colore la tôle. Mais silencieuse là-haut, dans le vent, crie la girouette. Que un descende sous la cloche les degrés, le silence sera vie, car lorsque le corps à tel point se détache, une figure sitôt ressort de l'homme. Les fenêtres d'où tintent les cloches sont comme des portes par vertu de leur beauté. Oui, les portes encore étant de la nature, elles sont à l'image des arbres de la forêt. Mais la pureté est, elle, beauté aussi. Du départ au dedans naît un esprit sévère. Si simples sont les images, si saintes, que parfois on a peur, en vérité, elles ici, de les décrire. Mais les célestes, étant bons du tout comme riches, ont-elles retenu et la joie. L'homme, en cela, peut les imiter. Un homme, quand la vie n'est que fatigue, un homme peut-il regarder en haut et dire « Tel aussi voudrais-je être ?» Oui. Tant que dans son cœur dure la bienveillance, toujours pure, l'homme peut avec le divin se mesurer non sans bonheur. Dieu est-il inconnu? Est-il comme le ciel évident? Je le croirais plutôt. Telle est la mesure de l'homme, riche en mérite, mais poétiquement toujours sur terre habite l'homme. Mais l'ombre de la nuit avec les étoiles n'est pas plus pure, si j'ose le dire, que l'homme qu'il faut appeler une image de Dieu. Est-il sur la terre une mesure? Il n'en est aucune. Jamais monde du Créateur n'a suspendu le cours du tonnerre. Elle-même, une fleur est belle parce qu'elle fleurit sous le soleil. Souvent, l'œil trouve en cette vie des créatures qu'il serait plus beau de nommer encore que les fleurs. Oh, comme je le sais, car à saigner de son corps et au cœur même de n'être plus entier, Dieu a-t-il plaisir? Mais l'âme doit demeurer, je le crois, pure, sinon de la toute-puissance avec ses ailes approche l'aigle,
avec la louange de son chant et la voix de tant d'oiseaux. C'est l'essence, c'est le corps de l'être. Joli ruisseau, oui, tu as l'air touchant, cependant que tu roules clair comme l'œil de la divinité par la voie lactée, comme je te connais. Des larmes pourtant sourdes de l'œil. Une vie allègre, je la vois dans les corps mêmes de la création alentour de moi fleurir, car je la compare sans erreur à ces colombes seules parmi les tombes. Le rire, on le dirait, m'afflige pourtant des hommes, car j'ai un cœur. Voudrais-je être une comète? Je le crois, parce qu'elles ont la rapidité de l'oiseau, elles fleurissent de feu et sont dans leur pureté pareilles à l'enfant. Souhaiter un bien plus grand, la nature de l'homme ne peut en présumer. L'allégresse de telles retenues mérite elle aussi d'être louée par l'esprit sévère qui entre les trois colonnes souffle du jardin. La belle fille doit couronner son front de fleurs de myrte parce qu'elle est simple par essence et de sentiment. Mais les myrtes sont en graisse. Que quelqu'un voit dans le miroir, un homme voit son image alors comme peinte. Elle ressemble à cet homme. L'image de l'homme a des yeux, mais la lune, elle, de la lumière. Le roi Oedipe a un œil en trop, peut-être. Ces douleurs et d'un homme tel ont l'air indescriptible, inexprimable, indicible. Quand le drame produit même douleur, du coup la voilà. Mais de moi, maintenant, qu'advient-il que je songe à toi? Comme des ruisseaux m'emportent la fin de quelque chose, là, et qui se déploie telle l'Asie. Cette douleur, naturellement, Oedipe la connaît. Pour cela, oui, naturellement. Hercule a-t-il aussi souffert, lui? Certes. Les Dioscures, dans leur amitié, n'ont-ils pas, eux, supporté aussi une douleur? Oui, lutter comme Hercule avec Dieu, c'est là une douleur. Mais être de ce qui ne meurt pas et que la vie jalouse est aussi une douleur. Douleur aussi, cependant, lorsque l'été, un homme est couvert de rousseur, être couvert des pieds à la tête de maintes taches. Tel est le travail du beau soleil, car il appelle toute chose à sa fin. Jeune, il éclaire la route aux vivants, du charme de ses rayons comme avec des roses. Telle douleur, elles paraissent, qu'Oedipe a supporté d'un homme, le pauvre, qui se plaint de quelque chose. Fils de Laius, pauvre étranger en Grèce, vivre est une mort, et la mort, elle aussi, est une vie.
Note sur la traduction. O en arménien se dit djour, village, Giour, Ossip Mandelstam. Village et eau du glacier. L'eau se boit. Le village, il se prononcera. Ni village ni eau plus d'une fois, mais empilement de lauses dépareillées, analogues à des assiettes dans la sécheresse. Ce désaltéré ne regarde que soi, désaltéré dans la rue, à autre que soi, en même temps, aura eu trait. Village, glacier. L'eau va de glacier à village. Et, de même que la parole sur sa soif qui assèche, et comme le courant noue, sitôt du village au glacier. Mais l'eau pour elle seule aussi. L'eau sans la soif, courant. Autre et d'affilée, qui est soi, avide à nouveau, avide de soi. J'ai, pour atteindre plus vite au dehors, traduit par glacier. Ce n'est que la face de l'ouvert. On n'y entrera pas sans être disparu. Ne méconnais pas le mouvement du glacier. Peut-être, par le travers de la parole, elles aussi les choses ont-elles eu jour. Quant au sens, autant de ciel ouvert que de terre occupée. Neige, glace, eau. Si vous êtes des mots, parlez. L'inhumain, la fraîche inhumanité. Il y faut 2 langues au moins, 2 fois la langue, comme je passerai. Et de la langue à l'autre, retenir quelque chose du seuil de l'inhabité quand on y sera entré. Que, pareil à l'air mouvementé, à l'air par moments lui-même inoccupé, l'air largement, chose comme montagne s'attarde,
plus rapide que moi, dans la langue. La fraîcheur de l'inhumain comme le vent, d'un mot à un autre comme le vent. Un peu du natal dans la langue, c'est pouvoir, et en leur faveur, interrompre, où il revient aux choses de commencer. Dehors? Non, ce qui est redevenu le dehors, je ne peux pas le dire. Mais garder un peu de cette montagne dans la langue, comme en avant de soi, l'emplacement qui doit être le natal. La langue sera demeurée l'autre langue, celle que je ne mérite pas d'articuler. Monde attenant à la langue comme faisant brèche, le ciel par instant, alors qu'on sera allé d'un mot à l'autre, ou à l'autre langue. On comme ciel. Le point monde. Ici garder, de l'étrangeté dont nous sommes, quelque chose en retour, comme air ou montagne, dans la langue. Garder, où nous sommes, d'être allé à l'étrange, quelque chose comme air ou montagne, inhabité ces jours-ci, dans la langue. Sur une interruption de la parole, appuyée. Déchirure, non. Le jour de la déchirure. Traduire, je ne peux pas. Montagne, ici, où l'on parle rarement. Pour la langue, je viens ici. L'air, une poignée de main. La langue étrangère, c'est la langue étrangère dans la langue. Morceau d'espace revenu balbutier à côté de l'espace. Le mot sorti des mots, comme il a touché aux choses, enjoint, parler. Oui, à côté, de nouveau, de ce qui à l'instant m'a traversé l'esprit. Alors tu seras l'imbécile de ta pensée. L'espace. Un morceau d'espace séparé, comme d'un mot à un autre, lorsque l'un et l'autre ensemble, ils seront traversés de la séparation. Le morcellement. Je respire, il disparaît. C'est l'espace. Un morceau d'espace, ce peut être le nuage anachronique, une chute, un glaçon, de l'eau avalée quand on a soif, le mur encore, ou l'empierrement de la route à l'aplomb comme à soi, elle sera venue brusquement, instant de tout ce qui sépare, mais venu à soi. L'instant est qui, lorsqu'à mon tour et debout, je suis là, séparera, puisqu'il emporte, de ce qui a séparé. Dans l'espace, uniment, de la séparation, il rejoint. Dans le rêve, la figure du facteur qui, sur le toit, à côté de la cheminée, fléchit légèrement, à l'époque de l'éclosion jour après jour de la volute des liserons, alors que dans la cuisine, où plus d'une lettre aura été brûlée, le foyer noirci reste vide, toute la chaleur se trouvant dehors. Grande volute dans le rêve, longue volute des explications hantées comme avides, et qui, prenant sur le jour à venir, bleu céleste, de se vouloir rapporter à l'éclaircie éventuelle du réveil, n'auront été, pour à l'instant se dissiper,
rêve s'ajoutant à rêve, que pur et simple prolongement du rêve. Facteurs, fumistes, mots qui portent avec eux leur place. J'attends un bon moment sur le bord de la route. Alors, je tiens aussi à l'inanité des mots pareille à celle de la pierre qui a roulé par le travers de l'asphalte. Depuis pas mal d'années, à dévaler la côte de Saint-Maurice et, croisant peu avant d'atteindre les fonds, l'inconnu occupant la maison en bordure du ruisseau jusqu'à laquelle le soleil ne vient pas, lui-même occupé à élargir, en rognant sur la pente, une parcelle plantée d'arbres fruitiers, de la main, au passage, de la tête, j'échange avec lui un signe, sans qu'il y ait lieu de freiner. Parole en moins sur fond de français. Mais chaque fois, la jubilation d'être, la parole qui n'a pas été prononcée, elle aussi comportant sa place, en avant des mots brusquement. Les mots ne se seront pas refermés sur le champ. Ce mot n'aura pas été le mot juste, mais je suis à côté. Avant d'avoir saisi, j'ai entendu. Je ne saisis pas. Le français. La fraîcheur. Mot de la langue comme trace de la terre. Épars. La fraîcheur. Un vestige. Vestiges dans les constructions de nos langues de remploi et de vestiges comme autant de trouées de l'avenir informe qui, plus loin ou plus haut, dans sa fraîcheur, sera signifié sous les yeux. Les temps d'arrêt qu'elle emporte avec elle s'impriment dans la langue, chaque fois, comme du jour. Le français. Il me reste encore à traduire du français. On ne s'aperçoit pas que cela n'a pas été traduit.